Dega sa ai lŏm dran pla bang. Čơnăng čơng pran ƀing hmâo uañ kơ lăn tơlơi lăn. Lăng kơ čăm gru mơ̆ săp ơi khua păn kơ. Mông anai kơmơi kơ lŏm abih bang mĕt wa, ană tring ƀuôn sang khăp ing Dega News kiăng mơdah hăng tơlơi yet lê. Abih bang bruă kơ tơlơi hơdip kiăng brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh pơñen thâo klă kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan anai ñu hmâo rŭng răng hăng tơlơi ƀlơ̆ng bơngăt kơ grăp hrơi mông. Yua anŭn tơlơi hơdip tơ ñu anŭn ta lăng mơ̆ng ataih ta ƀu thâo kơnăn ôh kơ bruă ñu mă. Ta kăn thâo ƀuh lơi kơ hiư̆m pă tơlơi pơmĭn tơ ñu. Samơ̆ či ƀuh ta ƀuh, ta ƀuh kơ bruă ñu mơdah kơ tơlơi ñu ruê. Lĕ git gai wai lăng, lĕ prŭng kơ ană ƀuôn sang plơi pla ta. Tơlơi anŭn yơh ñu huĭ kơ ta pô mĕt wa. Tơdah ñu ƀu pơdah, tơdah ñu ƀu rŭng ôh, hiư̆m pă lĕ ñu thâo pơdah, ñu pơdah rai lĕ. Ñu yap anai lĕ an ninh trật tự, góc nhìn sự thật ñu pia ñu. Góc nhìn sự thật anai lĕ, sự thật tơ ñu ƀu pô yơh. Tui ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, mă mơ̆ng thŭn 2001 tơlơi ur krao. Ƀing ñu hmâo thành công laih, kăn tơ lĕ mơnuih kiăng pơkơdơ̆ng tơ ñu, lĕ mơnuih ƀu kiăng tơ yap tơ ñu, jing mơnuih hăng tơlơi soh sat. Anŭn mơi brơi ih ƀuh video kơ mơi mơdah lĕ dơ̆ng mơi bình luận tơ ih thâo klă kơ tơlơi hơdip kơ Đảng Cộng sản Việt Nam, kơ anai ñu rŭng, tơlơi ñu huĭ. Anŭn yơh tui lŏn čar Việt Nam hơnai hiư̆m pă ta ƀuh. Mă mơ̆ng lơ 15, arăng mơthưr, arăng lĕ, arăng pơthâo kơ tơ ñu, lĕ brơi ur krao. Hmâo anih kơ lĕ djăp kwar, djăp anih arăng hmâo brơi địa điểm laih. Yua dah ƀing lĕ anŭn lĕ arăng kiăng trŭn mă bruă ƀơi anih lŏn čar Việt Nam hiư̆m pă. Ñu hrơi anai lĕ jing lơ 16, tui ñu rŭng răng prŏng. Hăng yua dah hiư̆m pă, yua dah ñu thâo kơ tơlơi anai hiư̆m pă lĕ kơ bruă ană ƀuôn sang kiăng ur. Anŭn arăng lông tơ ñu, lĕ arăng kiăng trŭn djăp anih, tui ta ƀuh anai. Anŭn mơi brơi ih ƀuh video kơ tơlơi ñu ƀuh, lĕ kơ ñu rŭng răng, ñu bơni tơ ñu, tui kăn tơ abih bang hăng tơlơi arăng ur krao ôh, lĕ dơ̆ng arăng ƀu dưi ngă ôh kơ bruă ñu yua hội, lập hội thánh Tin Lành Tây Nguyên Dega anai. Yua ih krăp mơ̆ ih rai. Giấc vào mảnh đất đại ngàn này, những loại tôn giáo tà đạo viển vông khiến không ít người khốn khổ vì mê muội đi theo chúng. Những năm gần đây, tiếp tục với vỏ bọc tôn giáo, Giáo hội Tin Lành Đấng Christ Việt Nam được FULRO lưu vong móc nối vào nội địa, hình thành tổ chức phản động bên trong, lôi kéo tập hợp lực lượng. Ih ƀuh yơh. Yua tơ anŭn yơh, ñu lĕ arăng mưu đồ, ƀing FULRO lưu vong. Pơ ñu thâo laih FULRO lưu vong yua hơget lĕ. Ñu lĕ ñu hmâo tơlơi dưi, ñu lĕ ñu hmâo tơlơi găn, abih bang ñu hmâo tơlơi dưi ñu. Yua hơget ñu ƀu dưi nao mă ôh. Lĕ yua hơget ñu ƀu dưi kăn tơ hơnai ta ƀuh lŏn čar Việt Nam tơpơngư ta hơnai, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆, tan rã abih hơnai. Phrâo hrơi anai mơ̆ kâo phrâo hiăp pơ anih lŏn čar tơpơngư ta dih, hmâo ană ƀuôn sang ñu rŭng pơmă. Ƀing cơ động, lĕ dơ̆ng ƀing giao thông, ñu găn djăp anih. Mă mơ̆ng Sài Gòn truh pơ anih lŏn tơpơngư ta dih. Ñu wai lăng. Tuai lăn. Nao plơi dih, nao plơi anai ñu găn abih yơh. Yua hơget ñu huĭ, ñu huĭ pơčah yơh, yua dah ñu ƀu dưi kăn tơ ôh, ñu thâo kơ bruă anai. Ñu kiăng pơhiăp anai lĕ kiăng pơhuĭ kơ ană ƀuôn sang ta. Samơ̆ abih bang tơlơi pơhiăp ñu ta ƀuh hmâo, ană ƀuôn sang ƀu kiăng hmư̆ ôh. Lĕ ta ră ƀuh kơ bruă kơ ñu ngă. Ƀu thâo đĭ piar ană ƀuôn sang mơ̆ng anŭn yơh, ñu rŭng mĕt wa. Anŭn mơi brơi ih ƀuh video kơ anai, ñu mơdah tơlơi rơtlê, ñu dưi thành công, lui kăn tơ mơnuih, kiăng mơnuih kâo đòi ly khai ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Chống phá nhà nước như thế nào? Đó sẽ là nội dung chúng tôi gửi tới quý vị trong chương trình Góc nhìn sự thật tuần này. Yua anŭn ñu lĕ, ñu lĕ hiư̆m pă chống phá nhà nước, đòi ly khai. Hiư̆m pă tơdah ih chống phá kơ ñu, đòi ly khai soh lĕ. Yua anŭn yơh đa, abih bang bruă, ta hmâo soh sam ta lơgơt ôh. Yua dah tơlơi ta sang ta, hma ta, lŏn ala ta, ta có quyền. Brơi yua quyền con người anai yơh. Quyền ih đòi được sống, được ở anai yơh. Ih kiăng hă, ih jum, ƀu jum được quyền ih pô. Anŭn hiến pháp hmâo tơlơi pơtrŭn laih. Yua ñu thâo kơ tơlơi anai, ñu thâo mơ̆, abih bang kơnung djuai mơnuih hơdip tơlơi dŭm tŭ tơm đơr. Samơ̆ hơdip ƀu hmâo tơlơi dŭm tŭ tơm đơr, ta ƀu kiăng, ta có quyền. Ta lĕ tơ ñu, lĕ ta tui hơdip lŏn čar ta pô. Yua anŭn yơh đa. Anŭn abih bang kơtŭng klâo kơmơi kiăng mơdah tơlơi yet lê anai. Anai krăp mơ̆ dơ̆ng tơlơi mơdah rơruê. Ê, ƀơi anai. Buôn Ma Thuột, tỉnh UMCC. Anŭn tơpul anai lĕ hmâo pơtrŭn ur krao hlâo ñu yua UMCC anai lĕ. Tơpul pơhiăp anai lĕ kiăng hiư̆m pă. Anih Ƀuôn Ma Thuột lĕ. Arăng ƀu kiăng tŭ jum kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Brơi ta hơdip lŏn čar ta pô. Yua anŭn lŏn čar ta pô lĕ ta hmâo ƀu djơ̆ phrâo anai ôh, sui hlâo kơ anŭn laih. Mă mơ̆ng rơnŭk Prăng dih. Prăng anai arăng thâo xác nhận lŏn ala ta pô, lŏn tơpơngư ta pô. Ta ƀu djơ̆ mơnuih di cư ôh. Ta jing pô phŭn pô lŏn. Yua anai ayŏng adơi ah, mơi ih ƀuh tơlơi mơi mơdah hăng tơlơi yet lê. Yuan mơ̆, mơi mă video tơ ñu anai lĕ tơ̆ng thuăt kơ lĕ kơ tlaih čun pơ ană ƀôn sang ta thâo. Anŭn ñu lĕ hlơi đuaĭ pơ Thái, đuaĭ Campuchia, đuaĭ pơ Mi, ñu yap ƀing anŭn Phrô sel đôč. Samơ̆ ih lĕ ih ƀu djơ̆ Phrô, samơ̆ ñu yap ih Phrô laih. Mơnuih lưu vong ñu yap. Ih ƀuh. Phrô. Chống phá ñu tơ ñu. Lŏn ih pô mă ih ngă ih pô tơpul hơnai ană ƀôn sang ta hơnai, hơdip lŏn čar ta hơnai. Tlê ta pô. Ta anai čŏng djuh djă kơ lĕ pơ sang, ñu lĕ ih phá rừng. Hma ta pô. Ih ƀuh. Ta anai ngă hma, ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ lŏn kơnuk kơna. Đất của nhà nước, ñu đất ủng hộ ñu, ñu lĕ. Ih ƀuh mơ̆, găl mơ̆. Sĭm ih kiăng thâo hơdip tơ ñu anŭn lĕ, ñu mơ̆ng Hà Nội dih, ih nao prai lŏn Hà Nội ñu dih kah. Ih chống phá djơ̆. Ta hăng ñu anŭn. Amĭ pha, ama pha mơ̆. Ta ƀu hmâo hă ayŏng adơi hă amĭ ama tơ ñu ôh. Ñu lĕ ƀing ñu yap mơnuih Yuan, người Kinh. Ñu lĕ tơbiă mơ̆ng Trung Quốc. Tơlơi pơhiăp ñu pha mơ̆, kơnung djuai ta hăng ñu pha ra mơ̆. Ta ƀu hmâo mŭt tơma tơ ñu ôh. Anŭn yơh ta quyền ta kiăng, ta kiăng tŭ tơ ñu ôh. Lĕ ƀu klă ta kiăng tač tơ ñu, ñu hơdip lŏn ñu, ta hơdip lŏn ta. Samơ̆ tơdah ñu thâo lŏ gŭ ta hăng ñu. Ñu khŏm tơ̆ng pŭ anŭn ta, pui ƀơ̆ng hrao nao rê. Pui ñu ƀu thâo kơ̆m pŭ, pơdjai kơ ană ƀôn sang ta prai, ñu lĕ ta lĕ chống phá. Ñu lĕ dơ̆ng ta dơ̆ng chia rẽ, hiư̆m pă ta chia rẽ kơ ñu. Tơdah ta chia rẽ hiư̆m pă. Ƀing mơ̆ng Hà Nội, mơ̆ng Hà Nội ñu dih, miền Bắc ñu dih. Truh mơ̆ hă, truh hơdip lŏn čar tơmngư truh anai mơ̆ng thŭn 75 truh anai hă. Ƀu hmâo truh. Yua ta hơdip hăng Yuan hmâo dŭm tơpul laih, dŭm gưl laih, dua gưl. Gưl Bảo Đại, ta hơdip mơ̆, Thiệu ta hơdip mơ̆. Hơnai ta cộng sản, hơnai ta hơdip mơ̆. Ta ƀuh abih kơ tơlơi hơdip ñu. Dua čô gưl ta ƀu hơdip mơ̆ hiam klă hăng ta ôh. Yua anŭn ană met wa khua mơduôn ta ră wơ̆t ta hơnai ta ƀu kiăng hơdip tơ ñu mơ̆. Anŭn hơnai met wa khua mơduôn ta dŏ čar rơngiao, wơ̆t dŏ pơ dih, lŏn čar tơpơngư, wơ̆t dŏ anih lŏn kơdŏp čar Thái. Lĕ kiăng kơ tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ta hmâo, ta hmâo laih, ta ƀu kiăng. Ră anai ta kiăng kơ lŏn čar kiă kriê ta pô, ƀu kiăng kơ ñu kiă kriê ta pô. Ñu dŏ hăng ta ta mơ̆, samơ̆ ta brơi ta hmâo git gai wai lăng lŏn ala ta pô. Yua anŭn tơlơi dưi met wa. Anŭn mơi brơi ih ƀuh tơlơi video kơ UMCC anŭn lĕ. Mơdah tơpul anŭn lĕ kiăng pơthưr mơnuih thâo gum gôp, laih djru pơtlaih kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ih krăp mơ̆, krăp lăng. Ý đồ của Y Hin Nie cũng như tay chân phụ tá của ông ta khi dựng nên UMCC không đơn thuần là nơi phục vụ tín ngưỡng cho những kẻ lưu vong tại Anŭn những kẻ lưu vong. Pơ tơdah những kẻ lưu vong, ih ƀuh mơ̆ hă, lưu vong pơ miền Bắc ñu dih hă. Ƀu hmâo. Ta lưu vong lĕ dŏ anih lŏn čar tơpơngư ta pô, ta rơkâo kiăng rơkâo tơlơi bruă hăng tơlơi geh găl. Ta ƀu djơ̆ hơdip hăng nao mă lŏn ala čar Hà Nội ñu dih ôh. Yua tơlơi anai tŭm klôm kơmơi kiăng thưr mơdah hăng tơlơi ruă ruê kơ grăp hrơi mông. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta ƀuh klă kơ abih bang hơdră lŏn čar ta pô, hma pơdai ta pô, pô ta pô, ta ƀu hmâo nao sua lŏn ala kiă kriê mơ̆ng ană plơi pla ta ôh. Yua anŭn ñu thua ră anai ñu ƀu thâo ngă ôh, kơnơ̆ng ñu găn, ñu prŭng, ñu pơsuh, ñu kiăng pơdjai tui prai tui kơ ană ƀôn sang ta đôč. Anŭn ñu mĭn ñu pơdjai hơgŏm. Prai hơgŏm, sa ƀuh hơgŏm ƀơi anăp pô pul ƀôn gum ôh. Hlơi ƀôn gum ră anai? Tơdah arăng tơña ta hlơi ƀôn gum. Wơ̆t kơ ană ƀôn sang ta ană ƀôn gum ayŏng adơi ah. Ƀu djơ̆ pơ Mi pơ Prăng ôh. Ñu iâu Liên Hợp Quốc ƀơi. Liên Hợp Quốc jing tơpul djăp anih. Mơnuih pơ Thái, mơnuih Campuchia, mơnuih pơ Campuchia, mơnuih pơ anih čar tač rơngiao. Anŭn yơh ƀing tơpul djă bruă ñu Liên Hợp Quốc. Anŭn mơnuih ƀôn sang ta đa hlơi ƀôn hơgum pă ƀôn hơgum. Ta ƀu thâo pơblang kơ arăng hiư̆m pă, ta đing ƀôn hơgum pơ Mi ta lĕ. Liên Hợp Quốc ta lĕ pơ Mi ƀu djơ̆. Hlơi mă bruă hăng tơlơi geh găl, rơkâo, pơdah. Ƀing anŭn yơh pô jing Liên Hợp Quốc. Tui kơmơi pô. Lu mơnuih ayŏng adơi plơi pla tơkuan dơ̆ng, kar kaĭ mơ̆. Yua anai ayŏng adơi, krăp mơ̆ kơ tơlơi mơdah mơdơ̆ng ruă ruê anai. Hoa Kỳ, mà sâu xa hơn, chúng lên kế hoạch phát triển tổ chức vào nội địa, tạo cơ sở ngầm bên trong để chống phá chính quyền. Chống phá chính quyền. Hiư̆m chính quyền anai, hiư̆m pă chống chính quyền. Pô phŭn pô lŏn ta hă chính quyền cộng sản. Anŭn anai ta lĕ cộng sản ta hmâo can thiệp tơ ñu. Ñu chính quyền anŭn đảng cộng sản kơ ñu pô. Ta kiăng rơkâo hăng tơlơi geh găl lŏn ala ta pô met wa. Anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ih lăng dơ̆ng sum dah anai. Sau tạc, vu cáo nhà nước Việt Nam vi phạm dân chủ, nhân quyền, đàn áp tôn giáo tại các diễn đàn quốc tế. Ở đây nổi lên hoạt động của hai đối tượng là Và thành viên tổ chức này bị gọi hỏi đấu tranh. Tuy nhiên, không vì thế. Anai lĕ anai Ksor Sưn, arăng mă ta ñu hlâo dih, thuộc MCC, tơlơi pơdah hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi ñu mă bruă, leh pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna. Yua anŭn hơnai kơnuk kơna lĕ kơ ñu lĕ jing pô mơdơ̆ng bruă. Yua abih bang hăng tơlơi hiư̆m pă soh mơ̆ ta mơ̆ soh ôh. Samơ̆ ta rơkâo pơdah abih bang bruă yua ñu dŭp hăng ta sui thun leh, dŭm gưl thun leh ñu dŭp hăng ta. Yua anŭn mông anai mơi bơni kơ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, ih ƀuh leh Dega News kiăng jưh hăng tơlơi yơh leh. Abih bang tŭm klum kơ mơi hmâo mơnit mông mơi pơdah lu hloh dơ̆ng hăng tơlơi ruă ruê, tơlơi kơnuk kơna Yuan ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Bơni rơbăn ih rơbăt plơi.